Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Sayğılı vetandaşlar, adamnıñ dünya baqışını şekillendirgen, deñiştirgen, adamnı doğru yolğa qoyğan vastalardan biri edebiyattır. Bu aqta laf yürsetmek içün biz bugün programmamızğa Qırım federal universitetiniñ Tavriya akademiyasınıñ qırımtatar ve şarq filologiyası fakultetiniñ qırımtatar filologiyası kafedrasınıñ dotsenti, filologiya ilimleri namzeti Şevket oca Yunusovnı teklif ettik. Şevket oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Alla razı olsun, sağ oluñız. Şevket oca, bir talay şey ayttım, amma daa esas bir mevzuda aytmadım. Siz daa dotsent olğanıñızdan ğayrı, bizim Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası olasız. Bu aqta da siz özüñiz aytıp olursızıñ. Ebette, mında edebiyat ve yazıcılar arasında bağ üzviydir, öylemi? Bizim qorandamızda milliy tilimiz pek qaviy tutuldı ve birinci ocam olaraq men er vaqıt babamı urğulayım, çünki o saatlarca aynı şu Puşkin, aynı şu Lermontov, aynı şu Şamil Alâdinniñ eserlerinden misaller ketirmesi mümkün edi böyle ifadeyle. Ekinci bir moment şu oldı ki, o vaqıt Nizami adına pedinstitutqa kirmezden evel azırlav bölügine qatnadım ve anda bizim ocamız edebiyat derslerini bere edi. Men ögümde şimdi tarihmı, filologiyamı degen bir çatal tura edi, yol. Ana şu oca diye, belki men filologiyanı saylap aldım. Ana tili ve edebiyatı büyük bir rolni İsmail ocamız oynadı. Başta, ğaliba, şivelerge meyil berecektayin olayataydım. U şivelerge menim ayrıca bir ürmetim bar, çünki zenginligimiz, tilimizniñ baylığı. İsmail ocanı tesirinden soñ biz edebiyatşınaslıqnen oğraşamız. O da bizni 2010 senesi Yazıcılar birligine aza olmamızğa alıp keldi. Yetekçi edebiyatçılarından birisiz. Edebiyat. Tan talilini siz keregi kibi yapasız, talebeler de memnun. Bunı men maqtap aytam, çünki men bilem, talebelerge sevdirtmek içün edebiyatnı nasıl yollar bar, nasıl etip olarnı celp ettirmege mümkün, Şevket oca? Terbiyeci başta bir özü terbiyalı olmaq kerek. Sen terbiyalı olmayıp turıp, olarğa öyle yap, böyle yap deseñ, sen sözüñ ya tesirini tapar, ya yoq. Samimiylik olmaq kerek, Ediye oca. Men şimdi özüm edebiyat sevdası olğanım içün, ana şu sevdam nedir deyim bir Aura bardır da öyle. Belki şunıñ vastasınen, tilge olğan sevgimnen, sevdalığımnen ve aytmaq caiz olsa, mana bu milliy çizgilernen tesir etem men. Men başqa tillerge keçe bilirim, amma birinci yerde ana tili turacaq. Ana tiliniñ dülber tizilmesi, belki er vaqıt adiy sözler degil de, çertilip alınğan sözler. Mına, bir çoq yollar arasında mına bu da bar, talebelerge tesir etüv ve, eger isteseñiz, olarnıñ sevgisini qazanmaq içün. Sevgi nede körüne? Olarnıñ derske qatnamasında. Demek, derse kelmeymiz studentler, bu ocalığa munasebetniñ bir köstergiçidir, eger razı olsañız. Tek imtian ürmetine kelir, amma student imtian ürmeti degil de, o bilgi almaq içün kelmek kerek. Mına seniñ seviyeñe istep kelip kelmegeni mına bu şey köstere, dep tüşünem. Men razım, bu eger talebeler em sevseler, em ürmet etseler, o zaman olar bu dersni ögrenmege istegeni zaman, tek o vaqıt derske qatnaylar, Şevket oca. Şimdi ise, ürmetli teleseyirciler, bizim musafirimiz ile yaqınca tanış olmaq içün Elmara Mustafa azırlağan levhanı seyir etiñiz. Şevket Yunusov 1992 senesi Nizami adına Taşkent devlet pedagogika institutını rus ve qırımtatar tili ve edebiyatı bölügini alâ derecede bitirdi. 1992 senesi avgust ayından Vernadskiy adına Tavriya milliy universitetiniñ qırımtatar edebiyat kafedrasında assistent olaraq çalıştı. 1999 senesi sentâbr ayından başlap dotsent unvanını qazandı. 1998 senesi yigirminci asırnıñ yigirminci seneleri qırımtatar şiiriyetindeki poetika ve inkişaf problemleri mevzusında ilmiy işni qorçaladı. 1999, 2012 seneleri qırımtatar edebiyat kafedrasınıñ müdiri vazifesinde bulundı. 2010 senesinden başlap Ukraina Yazıcıları Birliginiñ azasıdır. Şevket Yunusov yüz qırqtan ziyade ilmiy ve usuliyet işleriniñ müellifi ve bir sıra halqara ilmiy konferentsiyalarnıñ iştirakçisidir. Zemane edebiyatımıznıñ ögünde turğan vazifeler neden ibaret? Zemane edebiyatı, eger bizim milliy edebiyatımıznı laf etecek olsaq, yazıcılar anav halqnıñ içindeki meselelerni köstermek kerekler. Yahşı taraflar, bizim hasta taraflarımız. Bir sürü misaller ketirmek mümkün. Qaysı yazıcı original olıp da, qaysı biri daa ziyade başqalarını taqlit ete degen manada. Gülnar Useinova Golos Krımanıñ mühbiri de. Şimdi ne köstere o? Mına bu analar deycemiz. Olar bir qurt misalidir, dey. Çünki ana yanında bala bar. Bala şimdi tiyilmegen canım-canım bir alma da, şimdi ana qurt olğan ana kele. Ve mına bu qurtnıñ içine kirip, kemire, aşay, ne yapa, ve böyle etip almanı haraplay. Başqaca etip aytqanda, analar mına bu mesüliyetni duymayıp, oy, detoçka, oy, sınoçek, mına böyle neye keter, yani tilni yoqqa çıqaralar. Mına bu yerde ana tekaran kim olğanı, ne olğanı añlamaq kerek. Yazıcı olaraq mına bu bizim hastalığımıznı şimdi urğulay. Mına böyle. Bala edebiyatı saasında körülgen elmaz bahşış bar, em? Bar, kerçekten. Onıñ, Yaratqan masalları acayip. Ebet, ebet. Olar o qadar bir büyük derecede ki, anav, şimdi masal yaza da, bu tek masal degil de, amma o qadar milliy renkni keliştirgen ki, Sansar hanım dep laf ete. Sansar hanım, Qarğa hanım. Şimdi biñ hanım olsa da terbiye yoq da. Şimdi eñ soñunda ne dey bu qarğa? Men şimdi uçma isteyim, amma seniñ ana eviñ pek tar eken, qar, qar eviñ pek tar. İçün men kelecek sefer kelgende daa bir büyükçe oda azırla da, men bol-bol uçayım mına berde, dey. Şaşıra mına bu Sansar hanım da. Ne eken de ne eken, meni evim tar eken, dey. Men seni başqa sefer davet etmem, men evime de qoymam, dey. Yahşısı evge bar da, ana terbiyañı al, dey. Yazıcını esas vazifesi güzellikni köstermek. Estetik ideal deyler bu şeyge. Amma o güzellikni qıtıqlap da köstere bilmek kerek. Yani hasta taraflarını da, güzel taraflarını da. Mına böyle meseleler tura. Odan da ğayrı, misal içün, bir yazıcı bar, özüniñ edebiyatnıñ bir saasında tapar, dramaturgiyada, birisi bar, şiiriyette tapar. Amma qaysı bir saada olmasın, başta bir milliy daireden pay piçmek kerek. O, qoñşu halqlarnıñ problemalarını köstere bilir, amma o bizim yüregimizge, añımızğa toqunmaz belki. Tiymez, doğru. Ebet. Mına, Ayder Osmanlar, Safter Nagayevler, Şamil ağalar, mına bu işni defalarca urğulap-urğulap kettiler. Üsein Kürkçi. E, Ferğanada yaşağan. Olar bu şeyni urğuladılar. Mına bu şeyni urğulasa ve, işte, özüniñ funktsiyasını becergenden olacaq yazıcı. Onı, oña barıp tiyecek. Mına Lev Tolstoynıñ Anna Karenina degen romanı bar. Kerçekten de dünyaca belli eser, öyle bir namlı, meraqlı, faydalı. Lâkin müellifi şimdi aqılımda yoq, Tötâ-Motâ degen bir roman ortağa çıqtı. Patlasa, belkim beş-altı yıl olğandır onıñ basılğanı. Yani men nege alıp kelmege isteyim lafımnı, bugünki zemane yazıcılarımız klassik eserleriniñ plagiatı olaraq közge alınalar. Böyle problema bizim edebiyatımızda barmı, yoqmı? Plagiat degende lafıñızda can bar, onen razı olma da mümkün, razı olmamaq da mümkün. Çünki yazıcınıñ yazıcıdan farqı bar, ocanıñ ocadan ferqi bar. Esli-baslı yazıcılar, mına bu Şamil Alâdin, Yusuf Bolat, Raim Tinçerov ve başqalar olardan bir şey ala bilgenler. Ana qazan yanından keçse küyesi tiyedir daa. Eyi. Nuzet Umerov, bugün patlayıcı bir roman berdi o, demek, edebiyatımızda, dünya seviyesinde, Beybars sultan Yegipta. Mına böyle etip, şimdi türkiy halqlar onı tekaran qıtıqladı, çünki er kes Beybarsnı özüniñki etmege istey de, bunen ğururlanalar. Ğururlanmağa belki aqları bardır, çünki mına bu kodekslik, qumanlıq bar. Aramızda Qazahstannen misal içün, amma Nuzet ağa yalıñız bizim yazıcımız olmayıp, eñ azından türkiy dünya, daa yuqarı alacaq olsaq, dünya seviyesinde kösterip oldı mına bu şeyni. Bunı plagiatlıq dep olamaysıñ. Çünki yañı mevzu ve Qırım şaraitinde kösterilgen şey. O soñra kele Mısır, Egipet ve ilâhre. Aydın Şemni, Golubıye mustangi rusça çıqa o şey. Yazıcı sürgünlikni köstere de ve tek Sürgünliknen sıñırlanıp qalmayıp, bizim milliy psihologiyamıznı aks ete bilgen, tamam mına bu Mihail Şolohov Tihiy Donda köstermesi kibi, kazaklarnı nese milliy psihologiyası mayışqannı. Bugün de bugün bizde Emine Üsein degen şairemiz yaqında kitabını kösterdi dünyağa, Kefe lâlesi degen. Aşıq Umerge az buçuq taqlit sezilgen dayin ola, amma tehnika tarafından taqlit. Ğayet original fikirler de bildire. Bir satırnen keçe, eki satırnen keçe, amma bunıñ içinde er şey aytılğan. Buña plagiat dep olamaysıñ. Amma yaş yavqalar bar, eger istidat olmağan olsa, olamaydır da. Demek, yazıcılıq dep olamaysıñ. İstidat meselesine kelemiz. Adlarnı, e, adlarnı men aytıp oturmam, amma qayd etilecek dayın bir sıra mübarek adlar bar. Olar da özüni kösterecegine ümüt etemiz. Lâkin mına bu bizim zemane yazıcılarnı sahte istidatta qabaatlamağa bizim imkânımız barmı? Yaqında biz bir yaş icatkârnen laf ettik. Bilesizmi ne dey, men unutqanım, amma böyle bir şeyni hatırlattı. 93 senesi men onı eserine dair bir fikir bildirgenim. Men unutqanım, o maña hatırlattı bu şeyni. Soñ belli ürmetli yazıcımız oña telefon aça da, Seni anda birisi yahşı etip bir Yerine qoyğan, patlatqan. Men bu şeyni eşitken soñ bir türlü oldım, dey, tap ağlap yiberdim. Men yaş bir qalemim, dey. Soñ oqup baqsam, men o qadar bir güzel taraftan kösterilgen eken. Men nege lafını ketirmege isteyim? Şimdi istidat. Başta bir yaş istidat olıp ta, sen oña bir muqaytlıqnen davranmasañ, belli bir manada analıq-babalıq etmeseñ, sen o yaş fidannı qopara, sındıra bilesiñ. Şu içün mına bu yerde belki tenqit de degil de, ya, canım, böyle etseñ, közüm, ya böyle etseñ, dep yahşı fikirini yapsañ. Kerçekten de öyle bir Munasebet müim. bir eserler bar ki, canları ağırmasın, köpekke berseñ aşamaycaqtayın, bağışlarsız taba aytqanım içün. Bar, bar, Bar o şeyler. Sen şimdi yazıcılıq yüküni üstüñe alğan ekensiñ, sen arqıñda milletiñ turğanını esapqa almaq kerek. Çünki seni vastañnen halqıña yaramay baqa bileler. Şunıñ içün sen taş yazğan şeyiñi belki taşla bir aftağa, bir ayğa çetke qoy, altı ay yatsın da, soñ kene taze bir fikirnen, taze köznen yanaş, soñ ana eserge oşasa sen ber. Olmasa qalemiñ qoluña alıp da Qadrizade yazması kibi birevniñ başını kütme. Bir çoq eserlerge rastkelemiz, Özbekistan devirde yaşağanımızda mevzuları o qadar meraqlı degil. Çünki oquğan eseriñ, men bellesem, öyle bir adamğa Tüşüncege daldırmaq memnuniyetlik kerek. qaldırmaq kerek başta bir, tüşüncege daldırmaq kerek eki ve onıñ ögünde turğan vazifelerine ya da özüniñ maqsatlarına irişmek kerek. Er bir eserniñ ögünde turğan maqsadı bar, doğrumı? Tek eserim çıqtı da ya da gonorar Ey, derdi men onı degil. tek özüm çıqardım da bastım, oldı, iş bitti degil. Onıñ yaşaması içün o meraqlı olmaq kerek, faydalı olmaq kerek. Em de bütün bu yaratılğan eserler, olar öyle bir canları kesilmeycek kibi, yani daima sağlam, sağ olmaları kerek, doğrumı? Eskirmeycek, öyle. Belkim olar bir de bir devirge ait, amma köterilgen problemaları daima bütün devirlerge ait olmaq kerek. Onıñ aytması qolay, öylemi? Yapması, men bellesem, qıyındır. Bugün biz baqamız çevre-çetteki edebiyatqa, misal olaraq rus edebiyatı. Anda böyle bir çoq oqulğan Dontsovalar degen, Marinina degen öyle bir müellifler bar. Olarnıñ kitapları adamlarnıñ qolundan tüşmey. Afsus ki, bu yetmişinci seneleriñ başları degil, o zaman Remarknı oquy ediler, Tri tovarişa ve ilâhre, o faydalı oquv. Amma bularğa kelgende bu endi tek vaqıtnı masraf etmektir, men bellesem. Lâkin bunda da bir Fayda körmek kerekmiz biz. Bekim bizge de kerek böyle eserlerni yaratıp ta bizim halqımıznı tilge celp ettirmek vazifesinen. Kerekke kerek, Ediye oca. Tek o qapını aça bilmek içün onda anahtarnı tapmaq kerek. Ana şu anahtarda bizim zorluğımız. Belli ya, halqın tamırını kesmek içün onı ana Vetanından sürmek eñ işlegen mehanizm eken. Mına bu şeyni bizim halqımız körgen içün, cenk arfesindeki olğan vaziyetni aytam, mına bu şey ğayet tesir etti bizge. Tabiiy bir protsess, esnas yüz berip olamadı, Çobanzadeler, Geraybaylar ve ilâhre, şu içün belli bir manada öksüz qaldıq. Şimdi biz özümizniñ edebiyatımıznıñ Dontsovalarnıñ yapqanına esapqa ala bilemiz, amma olarnıñ seviyesine çıqıp olamamız. On yıl içinde yüz roman çıqarğan, bir ayda bir roman yaza eken, şaşılacaq derecede. Bizde onı yapmaq içün bizde ne olmaq kerek? Yazıcılar arasında muzakereler olmaq kerek. Şamil ağa reislik yapqanda, Ayder Osman reislik yapqanda, soñra Şakir Selim Yazıcılar birligine reislik yapqanda bir eser çıqamı, aman onıñ artından taze-taze bir muzakereler olğan. Tamam, bu şey bizge bugün yetişmey. Çünki eserler özü az, ekinciden, acizmiz biz onı talil etmekten, yani küçümiz er vaqıt yetmey. Edebiyat ne vaqıt ilerilep olur, onı üç dalı eger çalışsa. Bu edebiyatnıñ özü, edebiyat nazariyesi, yani teoriya deymiz, ve tenqit. Tenqit olmasa, edebiyatnıñ aqsağan bir hususiyeti bar. Bugün biz bu şeyni başımızdan keçirmektemiz. Qaç yıl evelsi berdi Uriye Demova Aydın gecede romanını, biz onı talil ettikmi? Neni aytayım, Nuzet ağanıñ Beybarsqa bağışlanğan romanını yapıldımı? Yañılmasam, tek bizim maqalemiz şimdi çıqtı. Amma Qazahstan rus edebiyatında bir sürü maqalelerni dünya yüzü kördi. Şunıñ içün bu edebiyat yaşaması içün muzakere etip oturmaq kerek. Ana soñ muzakereler beki içinden sıqıp tam manadaki yazıcını çıqarıp olur. Rizağa bu şeyni reisligini yapqanda Yazıcılar birligine sözde köterilecek tayın oldı, amma ne dey, odin v pole ne voin, e? Doğru. Bir adam, eki adam, oña bütün aman-aman bir ordu kerek. Böyle şeyler olması mümkün. Darya Dontsova kibi yazıcılar mına böyle bir deñiz içinde bulunalar. Salta muzakere, salta fikirler, tenqidiy, pozitiv, negativ, ana soñ edebiyat ileriler. Bizde yoq öyle eserler, doğrumı? Bar. Barmı? Bar. Misal içün, Şakir Selim daa sağ ekende özüne endi o tahtını qurdı. On yıllar evelsi olsa kerek, mına bu Türkiyede türkiy halqlar arasında edebiy bir yarış ilân etilgende, Şakir ağanı tam bir, mına bu bir köznen küle, bir köznen ağlaymız degen nesi birinci yerni qabul etti. Soñ yıllar keçken soñ, misal içün, Ablâs Veliyevniñ o Atlarımız qayda degen bir şiiri kene birinci yerni qabul ete. Şakir ağa ne yapa? Halqımıznıñ hususiyetlerini kösterip ola. Yazıcı qıtıqlay. Yazıcı çalışa ve adiy sözler degil de, men aytqanım kibi, o çertip-çertip ala em sözlerni, em mevzularını. Bu Bağçasaraynıñ obrazı, bu Gasprinskiyniñ obrazı, bu çöl tarafı, bu Sudaqlı noğay meselesi Qırımnamede. Ebet. Şakir ağanıñ büyük ustalığı, büyük tecribesi, büyük istidatı şuda edi ki, baqıñız, 60 şairimizni ve yazıcımıznı şimdi aytıp keçe de, amma dört satır vastasınen ayta. Kimdir ana quyusını nafile qazğanını ayta, kimdir, belki, aynı şu Çelebi Cihan parmaqnen sayılacaq sekiz eserini yazıp, aceba onı yapacaq ekinci şairimiz barmı, yoqmı? Eñ aqsağan saamız, şimdi kelkeyelim, misal içün, dramaturgiya. Bir adam şiiretni tutqan olsa, ekincisi nesirni tutqan olsa, o er vaqıt güzel dramaturg olamay. Dramaturg olıp doğmaq kerektir, belki. Amma kene aylandırıp kelgende, merhum Kemal Qoñuratlı Gizli haç degen pyesasını yazdı. Soñ tekaran teatr üstünden işley bir şey ete. Din meselesini, til meselesini olduqça nazik aça bilgen ve çeze bilgen mına bu yerde canım közüm, efendim, muqayt oluñız. Dramaturgiyanı ögrenmek içün biz türkiy halqlarnıñ nesine belki muracaat etsek pek faydalı olur edi. Beş-on yıllar evelsi aqlıñızda olsa, mında kelip Özbekistan teatri Qırmızı olma, qızıl da degil, qırmızı olma degen spektaklni sanalaştırğan ediler de, şaşılacaq yeri şu ki, bir kempir şimdi torunını aqayğa berecek, ana, ana-babası, bilmeyim, kösterilmey de, ve kelgen ana paralı, tekaran burunlı soylarına berecegine yerine, yoq, kimge berem? Şimdi bir alma arıqtan aqıp kele de, bu oğlan onı tuta ve şimdi elâlıq soramağa kele. Bu alma kimniñ alması olğanını bilmeyim, şunı Aşasam olurmı, dey, o qart da şaşıp qala bunıñ terbiyesine şimdi. Soñ otura, laf ete, işte, babañ adı ne, dey, şu, qarabañ adı ne, qarabañ babasınıñ adı ne? Yani yedi nesilni bilmegence bermeycek ola torunına. Nesil degen şeyge bir çoq şey bağlı. Baqıñız, mına bu özbekniñ özbekligini şu qırmızı olmada kösterip olğan. Maşalası bar. Kiçkene bir süjet, amma o qaddar tolu. Kösterip olğan özbekniñ özbekligini aks etken, ifade ete bilgen ne? Bizge de bilmek içün Yazıcılar ne yapmaq kerekler? Tek özüniñ eserini belki oqumaqnen sıñırlanmayıp, oqup turmaq kerekler. Tek bizim edebiyatnı da degil, Avropa, türkiy halqlar, rus ve ilâhre, ve ilâhre. Soñ özüne bir çetten turıp baqmaq içün, tenqidiy köznen baqmaq içün. Mına bu tarafı resmi aqsaydır belki bizde. Evet, kerçekten de mına bu ketirgen misaliñiz öyle bir tesir etici bir misallerden biridir. Çünki bizler soñki vaqıtlarda, afsus ki, Mında bu nesil degen şeyge o qadar qulaq asmaymız, doğrumı? Buña ola qorantalar da öyle bir zayıf qorantalar peyda ola. Adamlar, yazıq olsun, duaların nasıl oqulacağını bilmeyler, öyle bir adiy merasimlerden haberleri yoq. Olmasam tabiy şeyler edi. Tabiy, bizler içün tabiy, amma yaş yavqa oña selâm bergenleri yoq, Şevket oca. Bu da büyük bir problema. Belki mına böyle problemalarnı da kötermek kerek edebiyatta. Nasıl fikirdesiz siz? Mına bu milliy tüs olmasa, eserni oquyıcıya qabul etecek ya yoq. Aynı şu başqa şeylerni Darya Dantsovalar güzel qabul eteler. Becereler, eye. Amma bizge aynı şu istisal romanı, aynı şu mına bu atışuvlar, bir şeyler ne derece kelgeni bilmeyim. Bizimki edebiyatımız daa ziyade mına bu ruhiyet, Ruh seviyesinde belki yatadır. Ruhiyet, tabiat, adamnıñ tabiatını, doğrumı? Lâkin mında başqa bir nesi de bar. Er bir edebiyat doğrudan-doğru tilniñ öz söz terkibine bağlıdır. Bazı bir yazıcılarımız bu öz edebiy tilini, bu bütün tilde olğan sözlerini işletmek maqsadını qoyalar, ğaliba. Misal olaraq, mına bu men sizge çoqtan berli aytqan misalim, amma onı kene de men tekrarlacam, Şevket oca. Ayıp etmesiz. Yur barıp tıqınayıq degen ibare, bu dostlar arasında öyle qabul olunacaq ibaremi, yoqmı? Yani, belki de bu ibareniñ müellifi bütün tilde olğan sözlerimizni işletmek maqsadınen qullanğandır onı. Ya da yañılğandır, añlamadım. Añlaşıldı. Edebiy til bar, amma edebiyat tili bar, olarnı qarıştırmamaq kerek. Edebiy eser edebiy tilde yazılır, bediy eser içinde qaramannı laf ettirmek bar. Tilge ketirmek bar. Aqlıñızda, mına bu altmışıncı seneleri Reşit Muratnıñ Dağlar sonatası peyda ola da, romanı peyda olğan soñ, öyle bir ğarp zapartağa oğray bu Reşit ağa. Ne eken? Episi qaramanları güzel edebiy tilde laf eteler. Olmasam, dağlar, kolhoz, sovhoz, olar episi ya laf etip olur, ya yoq. Ebet, laf etamazlar, o şübeli bir şey. Aqlıñızdamı, Bekir Çobanzade Armanda bir şair degen ikâyesini yaza da, ana, şimdi kolhoz reisi kelgende, bu bir şiirni oqup bere de, Oy, annasına, ne güzel şiirdir! Eserde yazılacaq şeymi? Ebet de yazılacaq şey. Mına, baracaqman, kelecekmen, vedre, geli, kti, mına bular episi edebiy eserni zenginleştirecek, bu menim kesen-kes pozitsiyam, zenginleştirecek ve köz boyamacılıq yapmaycaqtan bir şey. Aynı şu Ürettanıñ Aydın gecede romanında bu şeyler bol-bol rastkele. Bu şeyni müellif qullana bile ve qullanmaq kerek. Çünki anda region kösterilmesi mümkün, yalı boyunıñ bir tarafı, bilmeyim, çöl tarafınıñ bir nesi, onı köstermeyip ne kösterecek? Oquyıcı ögünde mesüliyet olğanını, ebet, duymaq kerek, bazıda sözlerge muqayt olacaq. Alla bergen eken, efendim, dep, ur-patlat episini bere bermez, amma laqırdı tili bar. Laqırdı tilini yazıcı qullanmaq kerek. Yaşatmaq içün, doğrumı? Yaşatmaq içün. Doğru. Bu bütün aytqanlarıñız kerçekten de doğru. Men bellesem, bizim yaş yavqa yazıcılarımız oña qulaq asar, Şevket oca. Afsus ki, programmamız soñuna yetti. Amma siz bir-eki avuz laf bizim teleseyircilerimizge tevsiye olaraq ne aytır ediñiz? Halqımızğa, teleseyircilerimizge muracaat etkende, bizim oca olaraq eñ birinci ricamız tilge muqayt olmaq. Tilge muqayt olmaq içün ne kerek? Qolumızdan kelgenden başlayıq. Yañı dünya bar, Qırım gazetası bar, Yıldız jurnalı bar, başqaları bar. Şimdi olar evde masa üstünde yatsa, balamız bir sözni baqar, baba bu sözniñ manası ne dep sorar, eki baqar, ana bu nasıl tercime etile dep anası aytır, bilmese luğatqa muracaat eter, mına bu şeyler olacaq. Eger balağa mına bu şey til aşlanmasa, o ne özüniñ milletiniñ vekili ola, ne başqa halqqa barıp yete, bir ortada qalıp kite, bir Substrakt ne deyim işte, bir şeyge oşamağan bir şey. Yolda izde yürgende, biz eger qaysı halqtan çıqqan olğanımıznı köstermesek, bu özümizni aşalav degilmi aceba? Aşalavdır dep tüşünem. Aşalav. Mına ana-babalarğa, qartana-qarıbalarğa mına bu şeyge çaresi olğanı qadar muqayt olmalarını ister edim. Başta bir büyüklerge, esli-başlı adamlar olğan qorandalar, eger bu şeyni saqlap qalğan olsalar, milliy çizgini, ne bir bahtlı qorandadır. Olar olmasa, bu yük kene ana-babalarğa, ana soñ ocalarğa qala. Ana-baba qoymağan olsa bu şeyni. Ocalar çekişe. Ocalar çekişeler ve ya yap olurlar da yoq. Bu qadarlıq. Sağ oluñ, Şevket oca. Kelip yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñ, Şevket oca. Sizge işiñizde muvafaqiyetler. Cümlenen beraber. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Körgenimiz kibi, biz aylanıp-üyrülip kene til meselesine keldik. Bizim tilimiz kerek yüksek seviyede olsa, o zaman edebiyatımıznı da ilerilemege imkânı olacaq. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki programmamıznıñ musafiri, Qırım federal universitetiniñ qırımtatar filologiya kafedrasınıñ dotsenti, filologiya ilimleri namzeti, Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası Şevket oca Yunusov edi. Biznen olğanıñız içün çoq sağ oluñız, efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.